Cov, cov, ua cas tsis cov ti tug kev no. Yog na. Tuaj tav li txwv kiv zoo. Kuv hais kuv cov tom koj, koj twb mus tsev no tib no, mus ib pliag kuv mam kuv ua kuv. Twb ua pes tsuav ntawd yog, twb ua mas, nej yuav tsum yuav a rov qab mus tso tsis txhob pem, yuav yuav a hab. Yog tis cas rau peb no yuav pes tsuav lawm. Thaij muaj pab yam ko thaij tav kiv tsis tsev khib mus hab na. Cia tus qhov xwb. Mas ua no mas ua. Naiv thaij muab pheej ua na. Thaum no yog a no yog ka li xwb las. Cov zoo av xwb na, koj cov pob xwb, cov zoo av koj tsis tau pob kws. Qhov no nyob tau li, los pem ko ntshai dhau. Yeej li tawm ntau zog lawm. Tau lawm los. Mej tsis tau hu peb twb tuaj na. Peb tsis tau hais li, peb cia rov mej twb tsis ua. Qhov tej los, qhov tim tub pem tas li nyob twb tsis pum muaj rooj nyob li xwb, cov rooj nyob ntshe twb tsis txaus nyab. Peb mus tod lawm, peb mus tod lawm. Mus tod, mus tau txoj kev mus lawm. Ua ncaws ntsev ntsev koj. Tus khawb mas, tus khawb tau khawb mas. Tau txwv txwv, txwv na. Leej twg na? Cov ko thaum lub ntuj hnav mas ua kua ris mam dab hnub no. Tshau ne, ntsuag ne, yiag ne, ntsuag hab yiag rau ob kib kib ne, tshau ne. Leej twg tus nyob tid lawm. Ob ntawm no plaub lub, ib lub leej twg lub tas. Muaj ib lub yog puab yog nram roob nyuag qus no sab. No yog puab yog los li mas ib lub yog puab roob nyuag qus hais no mas. Thaum ua teb no no, ua teb no no poob no tso no li no. Pab cov tuaj tod tuaj na hoom. Ua teb no dej zov yawm lam tau lam tso thiab mas. Tom ntej yog laug yug tshwm ko cas yuav muaj nom quav tshwm nyob ko hab. Muab noj noj tu lwm cam koj tus noob mis na, tuaj cab los noob mis na. Thawj thab yam peb yawg nplej luag, peb yawg Paj Pov, peb yawg Paj Pov tus peb yawg nplej, yawg nplej xav pauv coj lus yoom no. Yawg nplej pum tas tej mas tias yawg koj tus ko muab kuv siv saib lauj. Luaj nkaus cov nyuag neeg kawg qhov rau los tseem tawv luag koj noog saib. Siab luj them na. Rab koj yuav luj npaum. Tau suv no mas txaus siab tseem dlhau npib. Txhum rau mej, mej muab ua lwj ua lam luaj ko li. Khu nrad ko xwb. Luag mas khu khu nrad na. Muab pav txwb os. Khu qab ne. Ua lwj ua lam. Noob mas txhob pob tiag tiag. Tus noob uas twb muaj lub npauj kis ko leeb. Twb muaj lub npauj kis ko leeb muab mas tias tsis zoo puab nyob. Nyob mus muab ob lub npis coj leeb puab lub paum puab lub paum tuag tsis muab tes. Tus puj nyiam thiab mas. Cov puj mas ua li cas puab twb nyiam tab ua koj mas fim li rau yus. Ntoo kwv ntoo khau los yog mus kwv ntoo khau, tes mus lub hauv paus no mus ntag. Muab pab txwj sau tim thob av lug lawm. Tso cov, tso cov rau mas. Ntoo ncuav hais pua ntej rau ces yawm av ntxwv xwb mas. Pua noob ncoov rau ces yawm av ntxawm txawm yawm xwb. Tso hauv ko. Yog ces puv. Tso kiag ko rau xwb mas. Tso kiag ko lawm. Tso kiag hauv ko ntag. Muab tso rau pem. Muab cov hlau kuv pab txwj tim ko lug ua cov hluas. Mej cov yeej tag ib sim thab txwm zeb li lawm. Tom qab tej ne kuv tuaj khu li. Khu hos, peb khu no. Mej cov ne yus khu yus xwb los muaj neeb yog tsis khu? Yus khu yus xwb. Cov tub ntoo tsis mas. Xob mas ywm av rau nrog koj ces yuav laim yuav khaub dluag ua ntej dua. Nyuj ntsib mas nyuj noj tas lawm. Tsoob pom kham ko mas. Hlob koj txog nkaus rau tom no hlob. Tom koj muab dlej lug mas ua sab tom no. Tom no na. Tau mas koj khawb tom no tau. Los hov ntawm koj ib nkaug tom ntej, xob nkaug ti ntawm koj, hov ntawm koj lub pob zeb kws ntawm koj kws taw kws lug zaj pem. Hov ntawm koj muab txuj ti ti os. Hov ntawm koj txuj khawb los, hov koj ti ti os. Khawb kuv ib tim khiab.